Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kompak selalu SRM 466 Palala. Sukses terus ya Kat untuk semua karyanya. Dicoba. Tiga bulan cinta tajali, gara cinta menjadi nyata. Allah biasa bakato urang dari mata turun ke hati. Rasa iyo jo kamungkin kita berdua menjalin cinta antara dima kasih jo sayang tak sangkuinyo bakasih sayang antara kita de adonan katigo membuat hati tak seso jadinya ragu jo bimbang indah percaya hati di dada dialah denai badiam saja dek tak seso rindu jo cinta. Apalah dayo kadiri nangko karano denai indah bapunyo udah menyanjung itu biasa nan bakatokan. Sehat selalu keluarga besar 466 Palala. Salam silaturahmi lewat nada ya. Raso iyo jo kamungkin kita berdua menjalin cinta antara dima kasih jo sayang tak sangkuinyo bakasih sayang antara kita de adonan katigo membuat hati tak seso jadinya ragu jo bimbang indah percaya hati di dada. Amin.
aseso rindu jo cinta apalah dayo kadirinanku karang denai indah bapunyo udah manyanjuang itu biasa nan bakatokan. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf dengan segala kekurangannya ya. Oke.